A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul innamal 'ilmu 'indallahi wa innama ana nadhirun mubin. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. Sadaqallahul azim. Maksudnya, dan mereka berkata, bila mereka berkata ini orang-orang musyrikin, orang-orang yang ingkar tentang hari kiamat, mereka berkata bila datangnya ancaman itu, jika kamu orang yang benar. Ancaman apa? Ancaman yang sebelum ini pada ayat 24 yang kita katakan Allah Subhanahu Wa Taala akan menghimpunkan kita semua. Allah akan menghimpunkan kita semua untuk apa? Untuk dihitung, untuk dihisap, untuk diberi balasan. Jadi orang-orang musyrikin tanya, bila? Itu maksud mereka. Bila datangnya ancaman itu jika kamu orang yang benar? Lalu Allah suruh Nabi Muhammad SAW menjawab kepada mereka, katakanlah Muhammad, sesungguhnya ilmu Allah tentang hari kiamat itu hanya ada pada Allah. Maknanya pengetahuan, maklumat ya tentang bila kiamat itu akan terjadi tidak akan diketahui oleh siapa pun. Hanya Allah sahaja. Dan aku, yakni Muhammad, Nabi Muhammad, aku hanyalah seorang pemberi peringatan yang menjelaskan. Nabi memberitahu kepada mereka, aku hanyalah seorang pemberi peringatan yang menjelaskan apa yang diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka falamma tu bila mana? Ketika mereka melihat azab pada hari kiamat yang sudah dekat. Maknanya benda itu bila terjadi nanti, barulah wajah orang-orang kafir itu menjadi muram. Si'at menjadi muram, durjana kerana melihat kebenaran yang telah dikabarkan oleh Nabi SAW. Waqila, dan dikatakan kepada mereka, inilah azab yang dahulu kamu minta, yang kamu minta-minta, yang kamu tanya-tanya tu, yang kamu tunggu-tunggu, yang kamu kata bila nak sampai azab tu, yang kamu nanti-nantikan, inilah dia azab yang dahulu kamu memintanya. Jadi 3 ayat ini saling berkait. Jadi kita tak pisahkan tadaburnya, kita sambung terus. Baik. Jadi ayat 25 menerangkan mengenai pertanyaan orang-orang kafir yang dilanda keraguan, serta orang-orang kafir yang degil dan angkuh, yang mencabar kebenaran peristiwa hari kiamat. Mereka tanya pula, mempersoalkan bila hari kiamat itu akan berlaku. Sedangkan jika mereka mengetahuinya sekalipun, kalau tahu pun, dia tak akan merubah apa-apa. Tidak akan menjelaskan ataupun tidak akan menjejaskan apa-apa pun. Jadi walaupun hari kiamat itu datangnya esok ke lusa ke atau berjuta-juta tahun lagi, keadaan mereka tetap sama. Kerana hari kiamat itu tetap akan datang juga. Jadi yang persoalan yang sekarang ni perlu kita buat ialah beriman saja, percaya saja. Percaya apa yang dikhabarkan, iaitu kemunculan ataupun kejadian peristiwa hari kiamat. Akan berakhirnya dunia ini, akan berakhirnya kehidupan kita ini. Jadi percaya saja. Jadi bila tak percaya, ditanya bila, itu yang menjadikan kekufuran mereka itu bertambah-tambah. Jadi mereka semua akan dihimpunkan pada hari itu, dan segala amalan dalam kehidupan ini akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya kita sendiri pun, orang yang beriman ini pun perlu memperkukuhkan keimanan kita supaya kita ingat sentiasa tentang hari kiamat. Dan sesungguhnya pengetahuan tentang bila hari kiamat akan berlaku ini hanya ada pada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Allah menyuruh Nabi SAW supaya menegaskan bahawa tugas baginda hanyalah memberi peringatan dan penjelasan sahaja. Nabi kabarkan, bagi tahu sahaja. Sedangkan ilmu tentang hari kiamat itu sendiri semuanya tersimpan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui. Banyak perkara dalam agama pun yang Allah minta kita suruh kita beriman je, kita buat je, kita percaya sahaja. Tidak perlu kita persoal banyak, kan? Dan kita tidak perlu, orang kata apa, mengikut hawa nafsu kita.
keinginan ataupun pilihan kita sendiri. Sebab dalam hal agama ini mana ada pilihan kita, kita semua ikut wahyu, ikut Al-Quran, ikut hadis Nabi SAW. Saya ambil contoh, kan, ada orang dia tak boleh semayang macam biasa, berdiri, dia tak boleh semayang berdiri dan dia tak boleh nak sujud. Jadi dia semayang atas kerusi. Bila semayang atas kerusi biasanya kita hanya isyaratkan rukuk, kemudian kita sujud, kemudian duduk antara dua sujud, kan. Hanya isyaratkan saja. Maknanya sujud tu pasti lebih rendah lah daripada rukuk. Begitulah kita isyaratkan saja. Jadi dalam hal agama begitu memang diajarkan oleh Nabi SAW. Kita tak perlu kata bila sujud atas angin ni, sujud atas angin lah tu, ya. Bila kita sujud atas angin, bila sembahyang duduk ni tak puas pula rasanya. Jadi ada orang fikir dia buat apa? Tempah hanya meja. Kan bila sembahyang sujud dia pula atas meja. Dia letak je bantal ataupun dia letak je sejadah, dia sujudnya atas meja. Jadi apa yang saya nak kaitkan di sini, sebenarnya kita tidak perlu mereka-reka ataupun memberatkan diri kita dalam hal ibadat yang telah diajarkan oleh Nabi SAW, yang mana memang dah diberi keringanan kepada kita. Bila kita sakit, tak mampu sembahyang berdiri, kita boleh sembahyang duduk. Jadi bila kita sembahyang duduk, kita ikut saja kaifiat duduk tu, yang mana rukuk dan sujudnya, rukuk dan sujud itu kita lakukan dengan kadar isyarat sahaja. Kita isyaratkan ini rukuk, bawah sikit, sujud, kemudian rendah, bangun sikit, antara duduk antara dua sujud. Jadi kita isyaratkan saja, tak perlu kita nak menambah-nambah, buat meja lah, letak bantal lah, angkat bagi tinggi, tilam dan sebagainya supaya kita dapat sujud ataupun letakkan muka juga di atas lantai. Ini bukan soal puas hati kita atau sebagainya, ini soal mengikut sunnah, mengikut apa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Jadi itu dia ilmu pengetahuan. Kan kita tak tahu pun, kita tak tahu apa-apa, semuanya Allah bagi tahu, semuanya Nabi SAW bagi tahu. Itu dalam hal ibadat, apatah lagi persoalan hari kiamat, siapa pun tak tahu tentang rahsia yang maha besar itu. Dan apabila orang kafir melihat, ini bila falamma, bila mana mereka melihat hari kiamat itu terjadi ataupun semakin dekat, dan mereka menghadapinya sendiri di depan mata mereka, maka pada ketika itu barulah kita akan, ataupun mereka akan merasakan muram durjana, duka cita. Perasaan mereka semakin jelas kecewa pada ketika itu. Macam kita lah kan, peringatan demi peringatan sudah dikabarkan kepada kita, ya, bahaya buat begitu, bahaya buat begini, dah diberitahu, tapi kita tidak endahkan peringatan, tidak endahkan ancaman yang diberitahu. Jadi bila dah ditimpa bencana, musibah, kesakitan contohnya, kesan daripada perbuatan kita sendiri, maka barulah kita rasa sakit, baru kita rasa duka cita, baru kita rasa kecewa, baru kita rasa nak muram durja. Tapi sebelum ni kita tidak endahkan peringatan, pesanan yang disampaikan. Jadi begitulah keadaan yang sama. Ini bukan cerita hari kiamat saja, apa hal dalam kehidupan kita pun peringatannya, pesanannya sudah dihabarkan kepada kita. Jadi pada ketika itu mereka pun ditempelak. Balik kepada ayat tadi, wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Inilah dia hari yang kamu cabar, hari yang kamu minta disegerakan kedatangannya, iaitu hari kiamat. Mereka tanya bila, ini dia. Bila berlaku, inilah dia hari kiamat yang kamu dakwa takkan terjadi. Inilah dia hari kiamat yang kamu dakwakan sebagai hanyalah dongengan, reka cipta sahaja. Tapi bila berlaku betul-betul kiamat, barulah mereka merasakan terkejut dan orang kata apa, perasaan duka cita yang tidak terhingga lagi. Jadi ada beberapa pengajaran yang dapat saya simpulkan di sini. Yang pertama, usahlah kita mempertikaikan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang hari kiamat, kerana dialah yang lebih mengetahui. Cuma kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, tugas kita adalah untuk meyakini dan membenarkan segala janji tersebut, walaupun kita tak tahu, tidak mengetahui hakikat sebenarnya bila akan berlaku, tapi yakin
ia pasti akan akan berlaku. Dan apa yang dibawa oleh kita adalah bukan dakwah daripada kita. Sebenarnya semua itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa yang kita bawa, siapa yang sampaikan dakwah ni bukannya dia reka-reka, bukannya dia buat-buat sendiri, tetapi ia datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sampaikanlah, seperti mana yang kita tahu, sampaikanlah apa yang disampaikan oleh Allah kepada kita. Dan Allah Subhanahu Wa Taala mengajar manusia supaya menyampaikan kebenaran. Nabi SAW pun dalam hadis yang pendek itu, Nabi kata, balighu anni walau ayat. Sampaikanlah dariku walaupun satu ayat. Walaupun sikit apa yang kita tahu, kita sampaikan daripada kebenaran. Dan kebenaran di sini bermaksud sampaikanlah apa yang kita tahu sahaja. Ya, apa yang kita tahu. Apa yang kita tak tahu, yang kita sampaikan, yang kita pandai-pandaikan. Dah tak tahu, cakap tak tahu. Macam hari kiamat lah. Kan? Tentang hari kiamat, apa yang kita tahu? Wallahualam, kita tak tahu apa-apa. Tapi hari kiamat pasti. Pasti akan terjadi. Pasti akan terjadi. Itu yang kita tahu. Bila tarikhnya berlaku, hanya Allah sahaja yang ketahui. Bahkan tiada satu pun manusia ataupun tak ada seorang pun manusia yang tahu. Hatta Nabi SAW sekalipun tak tahu. Jadi jawapan yang diajarkan oleh Allah kepada Nabi SAW itu untuk mengajar manusia bersifat rendah diri. Kerana tidak ada yang lebih mengetahui, lebih berkuasa selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tahulah, ya, tugas Rasul SAW adalah untuk menyampaikan kebenaran. Jadi tugas itu sebenarnya tak terhenti di situ, dia bersambung kepada kita. Kan, sebab Nabi kata dah, balighu anni walau ayat, sampaikanlah dariku walau satu ayat. Jadi tugas menyampaikan kebenaran itu bersambung selepas Nabi kepada umat Nabi SAW. Jadi kita mestilah, ya, bersedia untuk menyampaikan dakwah. Dakwah itu pada diri kita, pada keluarga kita, pada anak-anak kita. Kalau kita mampu, sampaikan dakwah sampai kepada orang-orang kafir, supaya mereka, orang kata apa, terus tidak terus-menerus mengejek, memperlekehkan janji-janji Allah terhadap kehidupan kita ini. Malah kita perlu berusaha juga untuk memberikan kepada mereka keyakinan tentang adanya hari kiamat. Kerana pertanyaan tentang kiamat itu bukan sahaja berlegar pada zaman dahulu. Maknanya bukan zaman musyrikin Quraisy je, bahkan ia terus berlarutan sehingga ke hari ini, tapi dalam bentuk contemporary yang lebih terkini. Dan yang terakhir, pelajaran yang penting juga ialah kita mesti mempelajari ilmu tentang hari kiamat yang diceritakan dalam ataupun yang digambarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Dan kita baca tadi surah Al-Waqi'ah. Itu cerita hari kiamat juga, kan? Apa lagi? Banyak surah At-Takwir. Kita Syamsu Kuwirat, itu cerita pasal matahari. Yang mana apabila nak berlaku hari kiamat. Banyak ayat-ayat kita baca. Kalau juzuk amma yang belakang tu, kalau kita baca juzuk amma tu, kebanyakannya menceritakan tentang hari kiamat. Kan? Dalam surah Abasa, kan? Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abih. Pada hari itu akan lari. Yafirrul mar'u min akhi, seorang teman lari meninggalkan teman, lari. Wa ummihi wa abih, mak tinggalkan anak. Wa sahibatihi wa banih, ibu tinggalkan anak, tinggal, lari. Kalut likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nu yu'nih. Pada hari itu semua orang akan sibuk memikirkan tentang nasib diri sendiri. Tak peduli, dahsyat hari yang sangat dahsyat. Kita kalau sekarang pun kehidupan kita, orang kata, dalam kekalutan apa pun, kita tetap selamat anak kita, isteri kita tak tinggalkan. Tapi hari kiamat yang terlalu dahsyat, semua orang tak peduli sesiapa pun, mereka hanya memikirkan tentang nasib diri sendiri. Jadi banyaklah ayat-ayat yang menggambarkan tentang kedahsyatan hari kiamat. Jadi kita boleh baca, ya, apa yang akan terjadi ketika hari kiamat dan sebagaimana bentuk pembalasan yang Allah kurniakan ataupun pembalasan kepada manusia atas segala kejahatan atau segala kebaikan yang dibuat semasa di dunia. Macam mana benda yang Allah nak balas, kan? Kalau kita pasal nikmat syurga, kita boleh tengok dalam surah Yasin. Allah kata, inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun.
hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaqiun. Sesungguhnya ahli syurga nanti syughul, mereka akan dalam keadaan sibuk, ya, fakihun, makan buah-buahan. Sibuk makan buah-buahan di dalam syurga. Hum wa azwajuhum, mereka dan isteri-isteri mereka fi zilalin, di bawah bayangan, maksudnya dalam naungan yang sangat teduh. Buat apa? Fi zilalin muttaqiun, mereka duduk bertelekan, atas apa, singgasana ataupun atas tempat rehat, duduk sembang-sembang bercakap-cakap di atas syurga. Seronok. Jadi itu gambaran yang Allah menggambarkan kepada kita tentang syurga. Jadi dalam Quran baca ayat-ayat yang berkaitan dengan syurga dan neraka itu untuk menimbulkan keimanan kita tentang hari kiamat. Jadi semua itu adalah pengajaran dan peringatan untuk kita semua supaya kita tidak lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan perkongsian pada malam ini memberikan sedikit sebanyak kebaikan kepada kita untuk kita sentiasa ingat tentang kebenaran hari kiamat, dan juga kita yakin dengan apa yang Allah telah sebut dalam Al-Quran tentang peristiwa-peristiwa yang akan terjadi pada hari kiamat kelak. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kembali kepada saudari moderator. Terima kasih. Sama Ustaz, terima kasih atas pimpinan bacaan 3 surah pilihan itu tadi, dan juga penjelasan atas perkongsian ilmu dari tadabbur surah Al-Mulk itu daripada ayat 25, 26 dan ayat 27. Ya, sesungguhnya pengetahuan tentang hari kiamat kelak hanya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui, dan itu adalah antara ancaman Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang-orang kafir. Dan semoga ianya memberi kefahaman dan juga mengambil ibrah darinya, insya-Allah. Semoga di lain kesempatan kita akan bersama-sama lagi dengan Ustaz dan para jemaah sekalian, dan Ustaz saya serahkan kembali pada Ustaz untuk menutup majlis ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Silakan Terima Ustaz. kasih. Terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Sama-sama Ustaz, sama-sama. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam.